Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anakku kelas 5. Perkenalkan, nama Ibu Rusti Yulitami, biasa dipanggil dengan Bu Rusti. Nah, anak-anak, Ibu akan mendampingi kalian belajar IPA di kelas 5 ini. Nah, hari ini kita akan membahas tema 1, materi alat gerak hewan dan fungsinya. Marilah simak materi yang Ibu berikan. Kompetensi dasar. Materi ini yang akan kita pelajari yaitu tentang 3.1, menjelaskan alat gerak dan fungsinya pada hewan dan manusia, serta cara memelihara kesehatan alat gerak manusia. Tujuan pembelajaran hari ini yaitu siswa dapat menjelaskan alat gerak dan fungsinya pada hewan. Alat gerak hewan dan manusia. Alat gerak terdiri dari dua macam, yaitu alat gerak aktif, yaitu otot, disebut alat gerak aktif karena dapat bergerak. Yang kedua, alat gerak pasif. Tulang disebut alat gerak pasif karena tanpa gerakan otot, tulang tidak dapat melakukan gerakan. Jadi intinya, yang menggerakkan tulang itu otot. Jadi otot yang warna merah di gambar ini adalah alat gerak aktif. Nah, yang tulang ada di tanda panah itu adalah alat gerak pasif. Nah, tulang yang menggerakkan adalah otot. Selanjutnya, kita akan belajar alat gerak hewan dan fungsinya ikan. Ya. Nah, ikan ini ada siripnya. Nah, siripnya itu adalah alat geraknya. Fungsinya yaitu untuk berenang. Yang kedua, hewan amfibi. Hewan amfibi itu hewan yang hidup di darat dan di air, yaitu contohnya katak. Alat gerak amfibi itu berupa dua pasang kaki yang digunakan untuk berenang, berjalan, melompat, seperti itu. Lanjut, reptil. Nah, reptil itu bergerak dengan cara merangkak atau melata. Alat gerak aktif, otot-otot. Alat gerak pasif, susunan kerangka. Nah, memiliki dua pasang kaki yang kuat untuk merayap, memanjat, atau menggali tanah. Contohnya ada ular. Ular itu bergerak dengan menggerakkan sisik perut secara bergantian. Terus ada buaya, punya jari bercakar dan berselaput untuk berenang. Jadi ada kaki buaya itu alat geraknya, terus ular memakai otot perut, terus kaki dayung itu dimiliki oleh hewan penyu. Nah, gunanya adalah untuk berjalan, merayap, memanjat, dan berenang itu bagi hewan reptil. Selanjutnya, burung. Nah, burung itu adalah hewan yang ada di udara. Nah, alat geraknya hewan yang ada di udara itu adalah sayap. Nah, hewan yang udara bergerak dengan mengepakkan sayapnya. Pada burung, kepakan sayap ini digerakkan oleh otot terbang yang melekat pada tulang dada. Hewan udara dapat terbang karena memanfaatkan reaksi dari udara ketika burung mengepakkan sayapnya untuk membuat gaya angkat melawan gravitasi. Nah, ini burung kakak tua contohnya ya, menggunakan sayapnya. Nah, seperti itu. Terus kaki burung unta. Nah, kalau burung punya kaki ya jelas untuk berjalan seperti itu. Selanjutnya, hewan mamalia. Nah, contohnya ada kerbau, sapi, kuda yang punya kaki ya, jelas untuk berjalan, berlari, melompat ya. Tapi kalau lumba-lumba, paus punya sirip, dia untuk
berenang, karena lumba-lumba dan paus itu termasuk hewan mamalia seperti itu. Nah, alat gerak pada hewan vertebrata dan hewan invertebrata. Berdasarkan ada atau tidaknya tulang belakang di dalam tubuhnya, hewan itu dibedakan menjadi dua, yaitu hewan vertebrata dan hewan invertebrata. Bedanya ini, hewan vertebrata itu memiliki tulang belakang, contohnya kelinci, kucing, paus, ular, dan katak. Kalau hewan invertebrata itu tidak memiliki tulang belakang, contohnya siput, semut, cacing, dan kupu-kupu. Nah, ini bedanya hewan vertebrata dan invertebrata, yaitu memiliki tulang belakang. Yang vertebrata, invertebrata tidak memiliki tulang belakang. Yang vertebrata memiliki bagian tubuh yang umumnya seperti kepala, leher, dan badan. Tapi sebaliknya, kalau invertebrata memiliki anatomi tubuh yang masih sederhana. Terus yang vertebrata memiliki alat pencernaan yang memanjang mulai dari mulut sampai alat pembuangan. Tapi kalau invertebrata itu memiliki alat pencernaan yang masih sederhana. Terus vertebrata itu memiliki bentuk tubuh simetri bilateral. Invertebrata memiliki bentuk tubuh simetri bilateral atau simetri radial. Nah, ini contohnya biar kamu jelas. Contohnya hewan vertebrata itu apa? Ya, ikan, amfibi, reptil, burung, mamalia itu yang memiliki tulang. Ya, intinya seperti itu. Yang memiliki tulang belakang, intinya seperti itu yang vertebrata. Yang invertebrata itu tidak memiliki tulang belakang, ya. Contohnya ada cacing, serangga seperti itu dan hewan-hewan lunak lainnya. Nah, itu perbedaannya. Nah, ini Ibu mencari sumbernya dari beberapa sumber tentang materi itu. Nah, anak-anakku, itu materi yang Ibu berikan. Terima kasih. Ada kekurangan Ibu mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.